Wowe bivuga kwiki ku Kiyaga TV? Rero icyo mbona nuko mwebwe nyine mufite amahera mwoshiraho imitahe. Imitahe kugira bigende gute? Bagura imodoka, bagura amasitasiyo? Kugira Bagira iki? igitoro kiza ari cinshi. Twebwe ubu tugeze igitoro. None uno musi ko tubona hari imodoka zimwe ziko zirakora, izindi zikaba zibitse hirya, urabona ko iriko irarengana. None ivyo byo Igituma bivuga kwiki? izo ziriko zirakora, bemera kugenda kugura mu mashiringi. Bemera kugenda kugura mu mashiringi Tanzania. None mwebwe kuki mutagenda ngo mukigure? Twebwe tubarura amashiringi ingene angana n'igitoro, usanga uriko urapakirira amafaranga 1500 gushika ku Mugina, ugasanga uriko urahomba. Okay, mwisunze amakuru muronka, mubona nko kuri sitasiyo kwa Remegiyo canke kwa Kontabure canke kwa Angiripesha, imvo ituma badafise igitoro muri ino misi yose yoba ari iyahe? Nivo itewe n'ububiko bwa leta. Hama muba mufise agakuru kavuga yuko kumbure hariho n'umwanya n'umwanya ico gitoro kizobura kikaboneka kugira ngo abakiriya bagire ivyizigiro? Agakuru baratubwira ati igitoro kizoza ejo, abandi bakabwira kizoza aha, muga twagera tubyemera uku, mugabo hagahera n'amezi n'atatu tutarakibona. Kaza batubwiye ngo na bo yacu barakira hariya dutora igitoro. Birateye isoni kandi birababaje cyane kubona umushoferi nkawe wifitiye imodoka yo wa munyonga ushaka gusaba lift, kandi ugasaba lift mu modoka isanzwe itwara imizigo. Ivyo navyo bivuga ko iki mumaze gusaba lift mwifuza? Jewe nta munsi umwe jewe saba lift mwifuza. Byagenze gute ko twabona wariko urasaba ko mujyana i Makamba? Jewe nta munsi n'umwe nigera nsaba lift. Biranaboneka yuko muri ino minsi ibintu bitameze neza. Tumaze kubona n'abashoferi bamwe bamwe basaba amalifuti. Wabonye n'ujya mu nani ngaha yariko arihengekeza, aremera ararenza. Mbega vyovyo mwebwe nk'abashoferi mubivuga ko iki, umunyabashoferi bagenzi banyu bakora amakosa nk'aya? Oya, uyu niyo ariko ararenza ko hari umwe yashikana hehe mu Nyabusunzu, yadugira hajya muhiri wawe. Bivuze yuko rero uno mwanya izi metero zingahe bagiye atakurenza vyarimwe? Ya, nta vyari ashika i Makamba ari bane. Ikiyaga TV rero iragushimiye kuri kino kiganiro wemeye gutanga. Mushikiriza iki mumaze kubona ko Ikiyaga TV Bwa kintu yabagendeye? wibesheyemo. Jewe mu buzima bw'iwanje, irya fuso wabonye, jewe ijya je sinigera saba lift, kuko ijya niyo muhira. Ikintu co muhira ngira nja gusaba lift? Ni ukwihagarara ko gusa. Winjira nk'umenga ugiye muhira. Ni ukwihagarara ko gusa wasabye lift. Lift nayisaba nde? Kugira Kandi nawe nyene ntibagucishe mw'ijisho. N'ubu nyene wozomva telefone ati uri hehe? Muri make ntiwasabye lift? Ndayisaba nkanje? Wagomba kugira iki? Ngomba gusa ati cyane gusa i Makamba, ko nari mfise n'ivyo ndaca nkorera. Ariko ijya modoka isanzwe ipakira imizigo. Izi ni N'imizigo ntaba nitwara. Izi ni inkurikizi z'uko imodoka nyinshi Imodoka ni inkurikizi z'uko ipakira imodoka imizigo ntaba nyinshi nitwara. zibitse. Muri make wabuze imodoka wari kugendamo. Ya. Eh? Ndabishaka najya nshika nuri. Ikiyaga TV rero iragushimiye cyane ku kiganiro waduhaye. Murakoze cyane.